Txiv laus deev niam hluas vim txiv laus pom niam hluas ncej qab dawb. Nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov mloog muam thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab kuv xyeej lub sij hawm rov los ntsib cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov mloog muam thiab tshua txhua leej txhua tus thiab mas zoo siab kawg nkaus li. Nyob xws li hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj me neej neeg sau tuaj ntawm ib tug me niam tsev thiab. Koj sau tuaj rau kuv hais tias kom kuv sawv cev tham koj es muab koj zaj me neej neeg muab rau lub npe hais tias txiv laus deev niam hluas, vim txiv laus pom niam hluas khoom loj. Kom kuv muab piav muab tham pub rau cov niam cov txiv tau mloog tsis kev lom zem uas nyob rau saum huab saum cua no thiab. Thiab tsis tag li ntawd xwb, thov nej sawv daws los ua phooj ua ywg nrog rau kuv uas nyob rau hauv no thiab. Cov los ua phooj ua ywg nrog rau kuv uas yog cov los tshiab los thov caw nej sawv daws los koom ua phooj ua ywg nrog rau kuv. Cov ua phooj ua ywg qub lawm los zoo siab tshaj plaws ua nej tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus thiab. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam mloog kuv cov neej neeg thiab, thov koj nias qhov subscribe los yog hais tias kos like, tsa tus ntiv tes pub rau kuv, nias qhov tiv tam pub rau kuv. Yog hais tias thaum koj nias qhov tiv tam los yog hais tias nias qhov subscribe rau kuv lawm, txhua txhua zaj uas neej neeg yog dab neeg ntawd kuv tso kiag tuaj mus xwb, yuav xub tshwm rau koj tau mloog tau pom, tau paub ua ntej tshaj plaws. Thov ceeb toom tag nrho txhua leej txhua tus thiab, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam mloog neej neeg sib daj sib deev thiab, kuv thov caw koj mus mloog nyob rau lwm tshooj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam mloog neej neeg sib daj sib deev thiab, caw koj los nrog kuv koom mloog zaj no mus tau. Uas nyob rau hauv lub me teb chaws Los Tsuas uas nyob puag rau sab teb chaws Thaib, muaj ib nkawm niam txiv lub npe hu ua Ntxoov Vaj no. Nkawd ib khub niam txiv no, nkawd yug tau ob tug ntxhais ib tug tub xwb, vim rau qhov hais tias lub neej txom txom nyem, ces yug me nyuam tsawg tsawg xwb. Khub niam txiv Ntxoov Vaj no, tus me ntxhais hlob lub npe hu ua Paj, ho tus me ntxhais yau lub npe hu ua Khiaum no, ho tus me tub yau, tus me tub ntxawg ntawd lub npe hu ua Tub Ntxawg no. Mas lawv peb tug me nyuam no yeej yog pab me nyuam tsim txiaj kawg nkaus thiab, lawv yeej sib hlub kawg nkaus. Tsis ntev li ntawm uas 10 lub xyoo ntxiv xwb, cov me tub me ntxhais no kuj tiav nkauj tiav nraug tag huv tib si mus lawm. Tus niam laus Paj thiaj li muaj hnub nyoog li ntawm 16 mus rau 17 lub xyoo, ces tus niam laus Paj thiaj li ho mus yuav txiv lawm. Ces tus niam hluas Khiaum tseem nyob nrog niam nrog txiv, tiam sis mas yog ib tug me nyuam ntxhais ncawm ncua zoo nkauj rhib thiab, yog ib tug neeg ces yiag txias yuag nkam thiab. Tus niam laus Paj twb mus yuav txiv muaj ib plab me nyuam. Tus txiv laus lub npe hu ua Thaiv no. Mas tus txiv laus yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, yog ib tug neeg caj so nciav, suab ncig nkuav. Tus me neeg kheev kheev tham thiab lub me suab lus ntxim ntxim nyiam kawg nkaus thiab. Thaum uas tus niam laus Paj thiab tus txiv laus Thaiv nkawd tuaj saib tus niam hluas Khiaum thiab nrog rau uas Tub Ntxawg leej niam leej txiv lawv sawv daws thiab, tus niam laus twb muaj ib plab me nyuam lawm, ces tus txiv laus mam li ho coj tus niam laus tuaj mus saib cov niam hluas niam tais yawm txiv thiab. Ua cas thaum uas tus txiv laus tuaj mus yuav tus niam hluas, tuaj mus yuav tus txiv laus los lawm, ua cas tus me niam hluas yog ib tug neeg yuag nkam, yog ib tug neeg tsis tshua zoo nkauj heev thiab tsis tshua dawb pes tsawg. Tiam sis ua cas yuav tus niam laus los ua lub neej tau li ntawm ib tag lub xyoo mam li ho rov tuaj mus saib tus niam hluas thiab nrog rau tus me nus ntxawg leej niam leej txiv txhua leej txhua tus. Ua cas tus txiv laus tuaj mus txog ntsia kiag, tus niam hluas hu tus txiv laus hais tias, Txiv laus, neb tuaj lawm los? Ua cas thaum ntawd tus txiv laus ntsia kiag tus niam hluas zoo nkauj ua luaj luag ntxhi, me plaub hau ntxhee txias lub me cev yeg txias pob tw dav vees ntag na. Tus txiv laus xav hais tias, Ua cas niag niam hluas no loj tuaj zoo nkauj ua luaj li lawm, thiab yog ib tug neeg dawb mos zoo nkauj ua luaj li. Ab, ces thiab tug neeg zoo no ces yeg txias zoo puag zoo khawm ua luaj. Tus txiv laus yeej xav li ntawd rau hauv lub siab thiab. Ces tus txiv laus thiab tus niam laus ho txawm nkag rau hauv tsev lawm. Ob tug mus zaum rau hauv tsev ces tus niam hluas los ua zaub mov rau tus txiv laus thiab tus niam laus noj. Nkawd tuaj saib tus niam hluas thiab tus txiv laus hais rau uas leej niam leej txiv hais tias, Wb tuaj saib neb nyob li no ib hnub xwb es wb yuav rov mus hauv tsev. Ib tsam Paj ho yuav los so thiab txog caij Paj yuav los yug me nyuam lawm. Yog hais tias lwm hnub es Paj los yug me nyuam lawm, kuv mam li tuaj tos tais hluas mus saib koj niam laus peb thiab. Ces thaum ntawd tus niam hluas Khiaum kuj xav hais tias yog li ntawd zoo siab kawg nkaus, tus txiv laus kuj hlub tus niam hluas thiab. Yog hais tias yuav tuaj tos tus niam hluas mus nrog tus txiv laus nyob es mus zov tus niam laus yug me nyuam los yeej txaus siab kawg nkaus. Yog hais tias hnub twg es tus niam laus los yug me nyuam lawm, tus niam hluas mam li ho tuaj thiab. Ces tus txiv laus thiab tus niam laus ho txawm los tsev lawm. Nkawd los tsev tsis ntev xwb ces tus niam laus ho twb los yug me nyuam lawm thiab. Ces tus txiv laus txawm rau tus niam hluas hais tias, Ab, koj tus niam laus twb los yug me nyuam lawm, yog li ntawd koj puas tuaj? Yog hais tias koj tuaj no ces kuv mam li tuaj tos koj, ho yog tias koj tsis tuaj no ces tej zaum kuv yuav tsis tuaj tos koj thiab. Tus niam hluas txawm teb rau tus txiv laus hais tias, Kuv yeej xav tuaj kawg nkaus thiab, tiam sis cia ob peb hnub rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem ho mus ua lag ua luam muag khoom nyob rau txawv nroog deb lawm thiab. Ob peb hnub es kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tso kuv mam li ho tuaj. Thaum uas tus niam hluas hais li ntawd lawm ces tus txiv laus txawm cia, Yog li ntawd ob peb hnub tso mam li ho rov tuaj tos tus niam hluas mus zov tus niam laus thiab, vim rau qhov hais tias tus txiv laus yuav mus hauj lwm thiab. Nyob tau li ntawm uas rau xya hnub ntxiv xwb ces tus txiv laus txawm ya ntxiag tuaj tos tus niam hluas ntag na. Tus txiv laus tuaj txog ntua ces tus niam laus txawm tias, Txiv laus, koj tuaj lawm los? no thiab. Ces tus txiv laus txawm teb tus niam hluas hais tias, Kuv tuaj lawm los mas, kuv tuaj tos koj mus zov koj niam laus. Koj niam laus los nyob zov los nyob nruab hlis lawm es tsis muaj leej twg ua zaub ua mov rau koj niam laus noj. Kuv los kuv muaj kuv txoj hauj lwm thiab ces kuv yuav mus hauj lwm thiab. Tus txiv laus kuj hais li ntawd tus niam hluas thiab. Ces tus niam hluas kuj xav hais tias tej zaum tus txiv laus yuav tos tus niam hluas mus zov me nyuam thiab nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces tus niam hluas thiaj li ho nrog tus txiv laus mus txog rau pem tog ib tog kev. Ces tus txiv laus txawm hais rau tus niam hluas hais tias, Tsheb kuj kub thiab, lub niag tsheb no tsis muaj zog lawm, es cia wb nres rau ntawm no ib me pliag tso, es wb mam rov mus dua thiab. Tus niam hluas xav hais tias yog li ntawd ces nyob los kuj nyob nres ib pliag tso thiab. Tus niam hluas ho tseem mus zaum rau ntawm uas qab ke thiab. Mus zaum rau ntawd ces kuj yog nkees nkees tsaug tsaug zog thiab ces tus niam hluas ho txawm khooj tsaug zog rau ntawd lawm. Ces tus txiv laus ntsia tus niam hluas ua cas yog ib tug neeg loj siab ntshua cev yag txias pob tw tes taw pham phoob, yog ib tug neeg dawb mos zoo nkauj dawb paug thiab. Tus txiv laus lub siab txawm xav hais tias ua cas tej tug ntxhais zoo nkauj ua luaj li, tsis muaj txoj hmoo es tau los yog yus tus poj niam xwb. Xav kom ntiaj teb no tsawg tus poj niam zoo nkauj yog yus tus poj niam kom txhua nrho. Tus txiv laus yeej xav li ntawd thiab. Vim rau qhov tias tus txiv laus los yeej yog noob niam yau thiab niam pog txiv yawg, los yog tias niam thiab txiv ces ua txiv hlob txiv ntxawm, lawv sawv daws los puav leej yog Hmoob uas twb cov tsob noob niam yau xwb thiab. Ces tus txiv laus txawm ho mus hais rau tus niam hluas hais tias sawv wb mus, tsheb txias lawm thiab. Ces ob tug ho rov qab los mus txog tsev. Ob tug los mus txog tsev ces tus txiv laus txawm hais rau tus niam hluas hais tias, Niam hluas na, koj niam laus wb lub tsev ces lub ntawm no xwb. Yog hais tias koj tuaj txog li no lawm no ces koj tuaj zov koj tus niam hluas thiab zov koj tus niam laus thiab, tuaj ua zaub ua mov rau noj thiab koj tuaj mus tu koj tus niam laus ntxuav tej me nyuam no thiab. Tus niam hluas hais tias, Aw, ua li ntawd txiv laus, koj tsij mus hauj lwm. Koj tsij mus hauj lwm es kuv mam li zov niam laus thiab kuv mam li tu niam laus mas ntxuav me nyuam thiab. Thaum ntawd ces tus txiv laus thiaj li ho mus ua hauj lwm lawm, thiab ho mus luaj ib qho nyuag teb zaub nyuj uas cog nyuj es yuav pub ib tug nyuam heev nyuj sib nraus thiab. Tus txiv laus thiaj ho mus luaj teb lawm ces tus niam hluas thiaj li ho tu tus niam laus nyob rau hauv tsev. Kaj ntug tawm tag kis ces tus txiv laus txawm rau tus niam hluas hais tias, Hnub no kuv yuav mus kho laj kab nyuj, es yog li ntawd koj sawv ntxov ntxov los nrog kuv ua zaub ua mov los tu koj tus niam laus ntxov ntxov. Ib me pliag saum no es koj yuav nrog kuv mus kho laj kab nyuj thiab. Tus txiv laus kuj hais li ntawd thiab. Ces tus niam hluas kuj xav hais tias yog txiv laus xwb tej zaum nrog mus yuav tsum ua cas thiab, tus niam hluas kuj xav li ntawd thiab. Tus niam hluas thiaj sawv los npaj tsuag tsuag zaub mov, npaj nyuag ub nyuag no tsuag tsuag txhij txhua. Ces tus niam hluas ho ntim zaub ntim mov, tus niam hluas thiaj li nrog tus txiv laus mus pam laj kab nyuj lawm. Tus niam hluas nkawd mus pam laj kab nyuj tav su, ces tus txiv laus txawm hais tias, Yog li ntawd ces niam hluas koj mus ua ntej, koj mus rau mov rau wb noj. Ces tus niam hluas thiaj los ua ntej los rau mov rau tus txiv laus noj. Ces tus txiv laus yeej xav ntsoov hais tias yuav khwv tswv yim li cas es tus txiv laus thiaj li tau hlub tau deev tus niam hluas ib zaug, thiaj li tau puag ib zaug seb zoo li cas thiab, ces lub cev yuav yiag zoo nkauj ua luaj li. Thaum uas tus niam hluas los rau zaub rau mov ua ntej lawm, ces tus txiv laus mam lawv qab los nrog tus niam hluas noj mov ua ke tag. Noj mov ua ke tag ces tus txiv laus txawm rau tus niam hluas hais tias, Ab, nkees nkees li wb pw ib pliag tso no thiab. Ces tus niam hluas los xav hais tias tshav kub kub thiab nkees nkees tuaj pam laj kab ib hnub no lawm thiab sab sab kawg nkaus. Ces tus niam hluas txawm hais tias, Ab, yog li ntawd ces pw los kuj pw thiab, pw ib pliag tso. Tus niam hluas xav li ntawd thiab. Ces tus niam hluas ho txawm muab lub niag hnab coj los pua pw tsaug zog. Ces tus niam hluas tsaug tsaug zog kawg nkaus, yeej tsis nco qab ntshai hais tias ib tsam tus txiv laus ho muab nws xuas thiab ho siab phem ua li cas rau nws li. Ces tus niam hluas tsaug tsaug zog ces tus txiv laus maj mam sawv los xauj tus niam hluas. Ua cas tib tug me kav ceg dawb paug ho tej me xub ntiag loj loj coj cees, ho yog ib tug neeg dawb paug, yog ib tug neeg uas pob tw dav vees zoo nkauj dawb paug thiab. Tus txiv laus maj mam los muab tus niam hluas daim tiab qaws rau pem uas plab thiab, maj mam saib tej me kav ceg, tej me ncej puab ncej qab mas dawb paug xwb nqaij mos nyoos, thiab los saib kiag uas yog tus niam tais hluas qhov khoom mas zoo nkauj li zoo nkauj, puv li puv, kheej lam xwb. Mas tus txiv laus yeej ua tsis tau tus txiv laus tus kheej li, tus txiv laus thiaj li maj mam los mus daws tus niam hluas lub khawm tsho thiab. Maj mam daws tus niam hluas lub khawm tsho, ua cas qhib plho lub tsho xwb yuav pom dheev tus niam hluas lub me xub ntiag mas zoo nkauj li zoo nkauj, puv li puv, chom cees zoo nkauj li zoo nkauj dawb paug xwb. Tib lub mas me txiv mis liab ploog ho me me zoo nkauj rhib tshiab tshiab ntag na. Ces tus txiv laus txawm muab tus niam hluas qawm nwj hnia ua lwj ua liam, los tus niam hluas yeej tsis hnov li, tsaug tsaug zog kawg nkaus. Thaum uas tus txiv laus muab tus niam hluas hnia ua lwj liam, tus niam hluas tsaug tsaug zog kawg nkaus, tus niam hluas yeej tsis hnov li. Ces tus txiv laus thiaj li maj mam muab tus niam hluas tsa ceg saib tus niam hluas qhov khoom, los tus niam hluas yeej tsis hnov li. Tus txiv laus thiaj li maj mam saib plhws mus plhws los. Tus niam hluas qhov khoom mas zoo nkauj li zoo nkauj, mas tej me khoom mas tshiab khim liab ploog xwb. Ces tus txiv laus thiaj li maj mam thau tus txiv laus qhov khoom los yog tus me kwv los mus twb nkaum kiag rau tus niam hluas qhov khoom ntag. Ces thaum uas tus txiv laus twb nkaus ntawd, ces tus niam hluas nti nti zoo nkaus yuav hnov tsis hnov. Ces tus txiv laus thiaj li twb kiag nkag nplho ntag na. Ces tus niam hluas hnov dheev, hnov mob ib teg, tus niam hluas hnov dheev. Tus niam hluas hnov dheev, tus niam hluas hais tias, Txiv laus, koj ua dab tsi li no rau kuv? Es koj twb yog kuv tus txiv laus thiab, cas koj muaj lub siab phem ua li no rau kuv thiab? Thaum uas tus niam hluas hais li no lawm ces tus txiv laus thiaj hais rau tus niam hluas hais tias, Koj niam koj txiv, koj tus niam laus twb nyiam nyiam kuv, es yog li ntawd koj puas nyiam kuv? Ces tus niam hluas thiaj teb rau tus txiv laus hais tias, txiv laus, koj zoo nraug npaum twg los koj yog kuv tus txiv laus lawm es ntshe kuv yuav hlub tsis tau koj, thiab kuv yuav muab kuv lub cev tsis tau rau koj, vim rau qhov hais tias kuv yog koj tus niam tais hluas tiag tiag. Koj twb yuav kuv tus niam laus lawm es kuv tsis muaj cuab kav yuav ua tau li no rau koj. Ib tsam kuv tus niam laus pom ces kuv tus niam laus tu tu siab rau kuv, vim rau qhov tias yog ob viv ncaus xwb twb tsis muaj ntau leej ntau tus, ib tsam kuv tus niam laus tu siab rau kuv. Ces tus txiv laus muab tus niam hluas tuav khov khov ces tus txiv laus hais tias, tsis txhob ntshai, yog hais tias koj hlub thiab koj nyiam kuv thiab kuv yuav muab txoj kev hlub rau koj. Nyob li ntawm koj tus niam laus los kuv yeej hlub ib yam nkaus thiab, kuv yeej tsis tso tseg, kuv yuav hlub neb ob leeg ib yam nkaus thiab. Kuv xav kom lub ntiaj teb no tseg tus poj niam zoo nkauj es yog kuv tus tag nrho xwb. Tus txiv laus txawm hais no tus niam hluas. Ces tus niam hluas nti ua luaj li los yeej nti tsis tau li, vim rau qhov tias tus txiv laus yog neeg loj siab ntsuas muaj zog thiab yog neeg rog riv muaj zog thiab. Ces tus niam hluas nti mus twg los yeej nti tsis dim li. Ces tus txiv laus txawm ho muab tus niam hluas deev rau nram teb thiab. Muab tus niam hluas deev ua lwj ua liam tag ces tus niam hluas mloog kuj yog hais tias tsis txaus siab los kuj yog zoo nyob thiab. Ces tus niam hluas kuj kav liam, tus niam hluas kuj ua tiag mloog thiab. Muab tus niam hluas deev tag, ces tus niam hluas kuj yog chim chim rau tus txiv laus thiab. Ces tus txiv laus hais rau tus niam hluas hais tias, koj puas saib kuv qhov khoom na no thiab. Thaum uas tus txiv laus muab kiag tus txiv laus qhov khoom rau tus niam hluas saib lawm, tus niam hluas yeej tsis kam kov li. Ces tus txiv laus thiaj li muab loo tus txiv laus sab tes los tuav kiag tus niam hluas sab tes los mus kov tus txiv laus qhov khoom. Ua cas tus niam hluas sab tes chwv npliag ob lub me noob, ua cas yuav mos nyoos zoo kov ua luaj. Thiab mam los tuav kiag tus txiv laus tus me kwv los yog tias qhov khoom, ua cas zoo tuav tag npaum li thiab. Tib tug me loj li loj khov kho xwb thiab ntag. Ces tus niam hluas txawm tso plhuav, tus niam hluas txawm tias, txiv laus, ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Ntshe kuv lub cev kuv tsis muab rau koj zaum no xwb, nyob rau lwm zaus ntshe kuv yuav tsis kam lawm. Vim rau qhov tias koj twb yog kuv tus niam laus lawm ces koj hlub nrog kuv thiab yuav tsis tau. Niam hluas yuav los ua niam yau, ho niam laus yuav ua niam loj li ntawd tsis tau. Es ntshe kuv lub cev kuv tsis muab rau koj zaum no thiab, ntawm koj qhov khoom los kuv tsuas kov zaum no xwb. Tus niam hluas los yeej hais li ntawd thiab. Ces ob tug thiaj li rov qab mus xov laj kab, mas ua xa tus niam hluas pob tw yeej ntub ntsuav ntag. Ob tug me lam mus xov laj kab xwb mas tus niam hluas yeej chim chim rau tus txiv laus kawg. Tiam sis mas tus txiv laus tau hlub tus niam hluas los mas zoo hlub zoo deev kawg nkaus mas tus txiv laus zoo siab luag ntxhi xwb. Ces tus txiv laus thiaj hais rau tus niam hluas hais tias, txhob chim chim mas, kuv txoj kev hlub tsis zoo rau koj thiab los ua cas koj yuav chim ua luaj. Tus txiv laus ntxias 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 ces tus niam hluas mam li ho teb rau tus txiv laus hais tias, koj txoj kev hlub yeej zoo kawg nkaus, kuv yeej nyiam koj heev li. Yog hais tias koj txhob yog kuv tus txiv laus tej zaum kuv yeej kam yuav koj. Tiam sis koj yog kuv tus txiv laus lawm ces kuv yuav yuav tsis tau koj vim rau qhov tias koj yog kuv tus txiv laus lawm. Tus niam hluas kuj hais li ntawd thiab. Tsis tsaus ntuj lawm ob tug thiaj los tsev. Ob tug los txog tsev sab sab kawg nkaus. Ob tug thiaj los tua qaib ua hmo rau tus niam laus noj nyob nruab hlis tag. Ces ob tug thiaj ho rov mus pw, mus pw ib hmo tawm tag kis. Ces tus niam laus los kuj tsis paub hais tias tus niam hluas thiab tus txiv laus nkawd twb tau ua dab tsi lawm thiab. Ces tus niam laus hais rau tus niam hluas hais tias, hnub no es koj txhob nrog txiv laus mus lawm, es koj nrog kuv nyob. Xyov ua cas me ab kuj quaj taug li, es koj nrog kuv zov me ab, sab sab kuv kawg nkaus kuv yeej zov tsis taus li. Ces tus niam hluas txawm teb hais tias, aw, ua li os, ib pliag no kuv mam nrog koj zov me nyuam xwb, kuv yuav tsis kam mus nrog txiv laus mus lawm. Tus niam hluas kuj teb li ntawd thiab, ces tus niam laus txawm hais tias, ua li los mas no thiab. Ces tus niam hluas thiab tus txiv laus nkawd ob tug sib ntsia mas tus txiv laus yeej luag ntxhi tus niam hluas xwb. Tiam sis mas tus niam hluas yeej dub nciab rau tus txiv laus vim rau qhov hais tias tus niam hluas yeej chim rau qhov tus txiv laus muab tus niam hluas deev tag lawm thiab. Ces hnub ntawd tus niam hluas ho los nrog tus niam laus nyob ib hnub rau hauv tsev, lawv ntxhua khaub ncaws thiab lawv ua zaub ua mov tus niam laus noj thiab, ho los tu tus me nyuam thiab los zov tus me nyuam vim tus me nyuam quaj quaj taug thiab. Ces tus txiv laus thiaj ho mus xyuas nyuj ib hnub rau puag nram tshav rov los tsev. Kaj ntug tawm tag kis ces tus txiv laus txawm hais tias, hnub no kuv yuav rov qab mus nram teb dua. Kuv yuav mus xyuas seb puas muaj ib qho teb twg zoo luaj teb nplej, es yuav mus luaj ib qho teb nplej thiab ib tsam txog caij luaj teb tsis tau teb luaj thiab. Tus txiv laus los hais li ntawd thiab ces tus niam hluas yeej ntshai ntshai ib tsam tus txiv laus rov qab kom tus niam hluas nrog tus txiv laus mus thiab. Ces tus niam hluas txawm tias, txiv laus na, koj mus koj xwb, kuv tsis nrog koj mus lawm. Hnub no kuv yuav los nyob zov niam laus thiab kuv yuav tsis mus lawm. Ces tus txiv laus txawm hais tias, mus ho, koj nrog kuv mus xyuas luag teb qab teb thiab, kuv ib leeg xwb kuv tsis tshua tau luag pes tsawg. Vim rau qhov tias thaj teb ntawd nyob rau puag nram kwj ha uas nyob rau hauv lub nyuag vam hav txias txias xwb nkaus thiab. Kuv tsis tshua tau luag pes tsawg thiab es hnub no koj ua kuv luag ho no thiab. Mas thaum tus txiv laus hais li ntawd lawm ces tus txiv laus yeej luag ntxhi xwb, ces tus niam hluas yeej xav hais tias, nws yeej xav phem rau kuv lawm, ib pliag kuv nrog nws mus tej zaum nws ua phem rau kuv xwb. Tus niam hluas yeej tsis kam mus thiab, tiam sis mas tus niam laus ho hais tias, niam hluas, koj tsij mus los mas, ua txiv laus luag mus, ib tsam txiv laus tsis tau luag thiab ib pliag neb mam los, txiv laus xwb yeej tsis ua cas. Tus niam laus ho hais li ntawd thiab, tus niam hluas xav hais tias tus niam hluas tsis mus los ib tsam tus niam laus tu siab thiab. Yog li ntawd tus niam hluas thiaj li ua siab lam nrog tus txiv laus mus xyuas teb nyob rau puag nram kwj ha xwb. Ob tug me mus xyuas xyuas teb txog rau puag nram kwj ha muaj ib co hav tsawb thiab. Ces tus txiv laus txawm ho cia li muab tus niam hluas khawm nkaus rau hauv xub ntiag, cev loo tes mus muab tus niam hluas khawm zuaj tus niam hluas qhov khoom ua lwj ua liam. Ces tus txiv laus txawm muab tus niam hluas hnia ua lwj ua liam. Ua cas tus niam hluas txawm ho cia li nyiam tsawv nyiam tsawv tus txiv laus zuj zus los lawm thiab. Ces tus txiv laus txawm muab tus niam hluas khawm ua lwj ua liam, ces tus niam hluas yeej tsis kam khawm tus txiv laus li. Tus txiv laus hais tias, khawm kuv los mas, koj tsis khawm kuv thiab los? Ua cas koj tsis kam khawm kuv, tiam sis nyob li ntawd koj tus niam laus mas khawm kuv yeej tsis tso li hos. Poj niam yog hais tias muaj txoj kev hlub rau txiv neej es khawm zoo zoo thiab khawm khov khov lawm, txiv neej hnov tau hais tias zoo nyob heev li thiab. Tus txiv laus ntxias li ntawd ces tus niam hluas ho txawm los khawm tus txiv laus thiab, khawm kiag tus txiv laus lub duav. Ces tus txiv laus txawm muab tus niam hluas hnia ua lwj ua liam, hnia ua lwj ua liam, hnia tej qab caj pas, hnia tej ntsej muag, hnia tej me qhov ncauj qhov ntswg txhua nrho thiab. Ces tus txiv laus txawm muab tus niam hluas khawm loo qhau loo tuaj rau hauv qab thiab muaj cov nyuag nplooj lwg thiab. Ces ob tug txawm sib hnia sib hnia tag nrho ces tus txiv laus txawm cev tes mus muab tus niam hluas qhov khoom kov ua lwj ua liam. Ces tus txiv laus txawm thau kiag tus txiv laus tus kwv los muab tus niam hluas qhov khoom xa ntag na. Ob tug me sib deev muaj ceem kawg nkaus uas nyob rau ntawm kwj ha thiab. Zaum thib ob ntawd ces tus txiv laus rov qab muab tus niam hluas deev ua lwj ua liam tag nrho xwb. Ces tus txiv laus ho txawm cia li rov qab nyiag nyiam tus niam hluas zuj zus tuaj lawm thiab, nyiam txog nyiam tshaj qhov qub lawm thiab. Ho tus niam hluas los txawm cia li ho nyiag nyiam tus txiv laus lawm thiab vim tus txiv laus txawj hlub heev li. Tus txiv laus txawj hlub thiab tus txiv laus txawj deev heev li, tus niam hluas mas nyiam kawg nkaus li. Ces tus niam hluas thiab tus txiv laus ob tug me sib deev muaj ceem kawg nkaus nyob rau nram kwj ha thiab. Thaum uas tus txiv laus muab tus niam hluas deev tag nrho li ntawd lawm, mas muaj ceem kawg nkaus thiab tus txiv laus thiaj li muab loo tus txiv laus qhov khoom rov qab rau tus niam hluas saib. Tus niam hluas thiaj li kam cev tes, maj mam cev tes mus kov ob lub me noob mas zoo kov kawg nkaus. Ob lub me noob mas loj li loj khiav yeev mas zoo kov li zoo kov xwb. Tag nrho qhov ntawd lawm ces tus niam hluas thiaj li cev tes mus tuav nkaus tus txiv laus qhov khoom ntag. Tuav kiag tus me kwv mas loj li loj mas chom cees mas me leeg ntsuab xiab xwb ntag. Ho yog ib tug mas khov kho loj li loj mas tib tug mas puv li puv loj li loj xwb thiab ntag. Txij li thaum uas tus txiv laus muab tus niam hluas deev zaum thib ib ntawd tag thiab deev tag zaum thib ob ntawd los lawm, ces tus niam hluas txawm cia li ho nyiam zuj zus tus txiv laus los lawm thiab. Ces los txog tsev ces leej niam leej txiv ho tso xov hais tias kom tus niam hluas rov qab mus tsev tuaj ntev lawm thiab rov qab mus tsev, mus zov tsev thiab lawv nce tes yuav pib ua liaj ua teb thiab. Ces tus niam hluas thiaj li ho los mus tsev lawm, ces tus txiv laus thiaj nrog tus niam laus nyob. Thaum uas tus niam laus puv hli lawm ces ob tug thiaj li nyob ua ke lawm. Tseg kiag thaum uas tus niam hluas rov los tsev lawm ces tus txiv laus thiaj li tsis tau deev tus niam hluas ntxiv lawm. Tus niam laus puv hli lawm ces tus txiv laus thiaj li tau los hlub los puag tus niam laus li qub lawm xwb. Tus txiv laus thiaj li ho tuaj deev tsis tau tus niam hluas, tus niam hluas thiaj mus deev tsis tau tus txiv laus lawm. Tiam sis mas tus niam hluas yeej mag txiv laus deev ob teg muaj ceem kawg nkaus li lawm thiab. Ces tus niam hluas los tsev los tus niam hluas yeej nco tus txiv laus kawg, tiam sis los nyob ntev mus ntev tuaj ces kuj tsis nco lawm thiab. Ho tus txiv laus los yeej nco tus niam hluas kawg nkaus thiab, tiam sis nyob ntev mus ntev tuaj ces tus txiv laus kuj tsis nco tus niam hluas lawm thiab. Thiaj li nyob ua neej, tus txiv laus tus me nyuam twb loj loj lawm. Ua neej ntev ntev kawg nkaus yeej tsis tuaj saib niam saib txiv li. Tus niam laus thiab tus txiv laus twb muaj me tub me nyuam coob coob li ntawm peb tug plaub tug lawm, twb laus kiag lawm thiab. Ces mam li ho rov tuaj saib tus niam hluas lawv sawv daws thiab, tiam sis mas tus niam hluas twb ho mus yuav txiv ua neej lawm. Ces tus txiv laus thiaj tsis tau deev tus niam hluas lawm es thiaj li ua ib siab hlub tus niam laus mus lawm thiab. Lub neej thiaj li ho kawg zuj zus tuaj lawm thiab. Ho tus me niam hluas mus ua lub neej los thiaj li kawg lawm thiab, vim rau qhov tias tsis tau ntsib tsis tau pom tus txiv laus ntxiv lawm thiab, ob tug thiaj tsis tau sib deev ntxiv lawm. Tus niam hluas thiaj mus ua neej tu tub tu kiv muaj me tub me nyuam nrog rau luag teb luag chaw neeg zej zog zuj zus los lawm thiab. Niam txiv lawv thiaj muaj txoj kev cia siab zuj zus los lawm. Lub neej thiaj li caum cuag luag thiab thiaj tau ua lub neej tshav ntuj nrog luag lwm leej lwm tus los zuj zus lawm thiab. Zaj me neej neeg txiv laus deev niam hluas los yog hais tias niam hluas deev txiv laus tsuas los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau koj uas yog tus niam tsev uas koj tseem tsheej lub sij hawm sau zaj me neej neeg ntawm no tuaj rau kuv muab tham muab piav pub rau cov niam cov txiv tau mloog tsis kev lom zem uas nyob rau hnub no thiab. Txawm tias muaj qee qhov es kuv twb muab tham tshaj dhau mus lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv yog tus tham no thiab. Txawm tias muaj qee qhov es kuv twb tham tsis tau txhij tsis tau txhua los thov koj zam lub txim pub rau kuv yog tus tham no thiab. Qhov yog los sawv daws ho khaws mus ua kev kawm kev paub mus thiab, qhov tsis yog los sawv daws ho muab tso pov tseg mus thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws los koom mloog zaj me neej neeg ntawm no thaum pib mus txog los thaum xaus thiab. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas mloog kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog los thaum xaus no thiab, thov kom koj ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib rau txoj kev noj qab haus huv thiab. Mus ua yam twg los kom tau raws li yam ntawd, xav tau qhov twg los kom tau raws li siab xav thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tseem yuav rov ntsib nej uas nyob rau kuv txoj tshiab tom ntej no thiab. Sawv daws nyob zoo.